patumi BJP Kisan Morcha BJYM lapen hawa rai kom amai jelang pet pen ration card ka veder arada tuma phana ke joy pen sangkeron pon patumi wo sik ni phaing koira trok CR ni Borjan MEC constituency arlu langbuku along Bharatiya Janata Party Kisan Morcha mate BJYM lapen hawa rai kom amai Langmuku Development Committee jelang petpen patirpi ponsi kaphere mimi coronavirus pirthe sumindar angdang kaci plup akiso abur kithur kangdang plup apor asamalong riar luta kangkir kang habdun nangko ajok jo padap an om kichu jiawar sai aphanta ke kachong dat kaci tilodet hemtu natum kaci pangreng ration card kawe ke weder arada tumaphan kanghon kajin sopadosi akijoy pen patimisang kerona sai kiteng pon bangso sangkeron amai long kachuk phapon man kido abhi sarpo BJYM amai phu Vidya Singh inti diskar biang long BJP amai phu Dhon Singh Teron Bharatiya Janata Kisan Morcha achun bang Mongol rong hang hawarai kom akong chun bang Babu Ram rong pi Langmuku Development Committee atum chitong dunsi sangkeron asai ardi dojot lapen ingsam jin pen pachun pon lapen amreng intia rong arada mikar sarth intia rong arada mikar lapen sarpo terona rong arada mikar kedo anatum jerap chitu dun si ingsam jin pen sang chuting dun rin tilo puta militum apherangke indrajit teron betanang pale Yuva Morcha lapen Kisan Morcha tum organize no je COVID-19 ake soavor hut piuche adang soavor adang hut ke sohu dak sarpo terona rong lapen amring tiarong lapen sarting tiarong na ration card kawiatu aphan alang itu aphan Yuva Morcha pen Kisan Morcha tu pinisang asap suet sami kirapi poni asi lapen aparta ili tumon dak vaksin corona vaksin istami ili tum na kadaw itum stami na soavur ben cepai jogi pulunote na so vaksin ta ili tum kadaw gobi pini na ke tongdun korte la pinjir penarong thom kedu sarpo teroro am rengti tapen sarte inti arong sor panstami ni chini dilo ni ke tongdun hastame tax stami na itum na ma MEC bangata kon te choksi do 17 nondordo asi kapek lah trota konsensi long stame sang keron pon pangkengo la pena parta masi tayar stame keron pon pangkengo tum peduli pusang kumbalte ina suatim kan la kagulang rak pan peduli kan tu mangana pon anu tindak unplote vaksin bangke endap ni pensiunan matke kaninong loke 74000 dan me vaksin jan tanglo out of 6 lakh athak amunit pen asi Health Department atum da sasuk kisung katorado itum la vaksin ke enmang kacire kaphiri duko stame ke bang journey itum lansa se lahai vaksin apan itum phire repumen ci enpo busi itum minci te ponno apen pini modiji sami mon ki batang dame aso vaksin ala men je ponno ase retu ta test pen aso burbang aso si cepa jok hegi ma aso ban tum sik simi aso bang ni itum nang tum press media in pen tum is carving long Presiden Teron Sangho ke hai lapen ladak Langmuku Development Committee asikat siben chinglok ka Presiden lapen ladak agang mura ki Sangho tang itong dun lasi kadok kawe rong arat ans tami labangsu coronavirus labangsu kaciri dun hegia phanse ne tumpini labangsu awareness ta ke pipon sa do lasi anu tin tami kaciri pensi kidopu pusi nilihin pen lapansi lam thia pon cholo ardo